Qatanngutigiit Inka aamma Iina nappaassuaq kræfti imaannaanngitsumik aqqusaarsimavaat. Inka eqqugaanermi kingorna talia peerneqartariaqarsimavoq inuunera annaanniarlugu. Inkap nukaa Iina aapparisimasanilu erneqarput maanna arfinilinnik ukioqartumik. Nukappiararlu suli marlunnik ukioqalinngitsoq paasineqarpoq isimigut kræfteqalersimasoq, isaalu saamerleq peerneqartariaqarluni. Nappaassuaq akiorniarlugu aningaasanik katersuiniarnerup ingerlanneqarnerani qatanngutigiit aqqusaarsimasatik imaannaanngitsut Sisimiuni innuttaasunut Taseralimmi oqaluttuaraat, taannalu sioqqullugu Inka Iinalu naapippagut. 2018-imi eqqugaaqqaarpunga, taava taamanikkut suliaritippunga talera pigiinnarlugu, saanera peerlugu uaniittoq. Taava metalimik taarserlugu. Taava taassuma kingorna kontrollertikkiartoqqippunga marloriarlunga. Siullermik kontrollertikkama tassani ajunngilanga januaarimi 19-imi. Taava kontrollerteqqippunga septembarimi 19-imi. Taava tassani paasineqarpoq siaruaatingaatsiarsimasoq, taliga saamiga tamaat siaruaaffigisimagaa. Taavalu annaanneqarsinnaajunnaareersimalluni. Taava peerneqarpoq. Talera kisiat peerneqanngilaq, qutuga peerpoq. Taava aamma skulderplade uaniittoq aamma peerpoq. Taavalu talera tamaat qunga uunga killillugu peerneqarluni. Ernerput ataatsimi ukiulik qaammatillu qulingiluat paasinikuuarput isimigut kræfteqalersoq. Taanna sioqqullugu nakusarnera maluginiaqqaarnikuuarput, isaa saamerleq nakusalernikuugami. Taavalu misissuisarnitsinni paasisaqaratta assilisikkaangatta isigut aappaluttunik qinngorneqartarput. Taava illuatungaa ajorsimappat qaqortumik qaamaneqartussaagami. Taava angutaalu assiligatsigu qaammaallatsillugu. Taava tassani erserami saamerleq qaqortumik qinngorneqartoq aappaalu aappalaartumik. Taava tassa aqaguani nakorsiukkatsigu misissugarivaat assilitippoq, Danmarkimut nassiuppaat assi taanna. Taava ulloq naanngitsoq paasisaqarpugut piaartumik Danmarkiliartariaqartoq misissortikkiartorluni. Taava nakorsiarmat aqaguani aallarpugut erneralu. Danmarkimut aallaratta paasivarput kræfteqartoq. Kisima angalaqatigigakku taamani kisima paasitippaanga aamma. Taavalu taamani corona nalaani suna tamarmi matoruttortoq aallarnikuugatta. Angutaa pillugu aallarnikuuvoq, malinnikuuaatigut Danmarkimut taava taamani isaa peerlugu suliaritippoq. Taava isaasaqalerluni saamerlermik. Pikkunarnerpaarpaanikuuvoq taamanikkut pilatsereerlunga iterama. Taavalu ulluinnaat aallartimmata ila taleqarnanga. Taavalu maanga nunatsinnut uterama aamma inuit akornannut saqqummernissara uannut pikkunarujussuarnikuuvoq. Kanngusuutigisarnikooqaara takutinnissara ittooralugu, ila ingerlaannaq takuneqarsinnaagami amigaateqartoq ila talera peqanngitsoq. Aasakkulluunniit soorlu kavaajaqarnanga pisunnissara imaluunniit pisiniarfiliarnissara uannut pikkunarujussuarnikuuvoq assut. Soorlu akuerisinnaanagu, kanngugalugu inuit qanoq eqqarsassappat, takuguninga ingerlaannaq paasissavaat amigaateqartoq. Amerlasoorparparpassuit immaqa tamangajammik allanngorfiginngilaannga soorunalimi. Taavalu imatut qisuariaatit negatiivit misiginngilakka. Kisianni soorunami ilaanni aperineqariataartarpunga, soorlu Tali napigami soorlu. Naak Talit, ila taava uanga qanoq akissaanga, ila inuk nalusara soorlu. Akiinnartarpakka tassa Talera peernikuugami. Taava soorunami akunnattoortarput ilai. Kisianni soorunami aamma meeqqat. Taakkua meeraagamik eqqumiissaqigamik aamma. Taakku apersortarput. Kisianni tassa eqqortumik taakku aamma akisarpakka. Kisianni uku qanigisakka, ilaquttakka, ilisarisimasakka. Taakkua tamaavimmik ajunngitsumik tassami tiguaannga. Paasigatsigu tassa isimigut kræftertoq. Taavalu taassuma kingorna aamma qaratsamigut scannertikkami paasiniarlugu siaruaassimanersoq. Taanna utaqqinerput aamma pikkunartorujussuartut eqqaamasarpara. Siaruaassimappammi annaagutsigumi, tamakkorpassuit. Taava qujanartumik tassa siaruaannikuunnginnami iseqarfiata iluaniiginnarnikuusimagami taanna. Taavalu isaa kisiat peerlugu suliaritippoq. Kingornalu nakorsarteqqinnani kemoranilu strålernikuunngilaq. Taava taamaallaat misissortikkiartortarluni. Misissortikkiartuleraangat soorunami taanna ernumaneq, annilaanganeq takkuttuaannarpoq. Qitornamik nappaammik taamatut eqqugaasoorluni aamma angajoqqaatut sakkortoorujussuugami, annernartorujussuugami. Angajoqqaatut taanna qitornamik annaasaqarnissaq sinnattut pilunnertut takorloortarakku. Qujamasunnartaqaaq ulloq manna tikillugu. Misissortinnerit tamaasa ajorneq ajormat. Ernumaginerpaanikuuara peerutissaguma erninnguara qanoq piumaarnersoq. Anaanaqartorujussuugami taavalu uanga tulaavigisorujussuullunga. Ersissutiginikuuara taanna. Taava kisianni oqaloqatigisarlugu, tamatta toqusussaavugut, naluinnarparput qaqugu. Napparsimavunga. Taamatut pisoqassagaluarpat eqqaamajuaannassagaa qamaniittuaannartussaasunga. Soorlu ernitta oqaluukkusuleruninga amigaatiiguninga nalunngikkaa najoriga. Soorlu tamakkua toqumut tunngasut eqqartullatsiartarnikuuagut, taava kisianni imminut eqqarsaatigissaguma, qanoq piumaarnissara taanna siumoorlunga qujanartumik ernummatiginissaa ingalassimaartittarnikuuara aamma suli taamaappara. Ullormiit ullormut inuunissara taanna ilinniarpara. Ernumanaveersaarnissara. Kisianni soorunami ilaqutariittut inuunitsinnut, ulluinnatsinnut assorsuaq attuinikuuvoq. Soorlu tikeqqaarama ila angerlarsimaffitsinni igalerpunga. Naatsiiat qanoq qalipaajassavakka, neqi qanoq aggussavara, qanoq erruissaanga, sukujupparparpassuit eqquipput. Ataasiarlunga soorlu baconi aggorniarlugit kisimiillunga uagutsinni. Aaqqallutillu ila imatut aggorniarsarigaluarlugu aalallutik, aggoruminaallutik. Tassani kamarujussuarnikuuvunga nilliallunga. Savik imaasiorlugu kitserivimmut ila nilliallunga sooruna. Sooruna uanga taamatut eqqugaasunga, ila kamarujorujussuarlunga. Kisianni kisimiillunga. Taamatut soorlu takkuteriataarnikuuvoq taanna Taamatut pikkunartigisumik. Apeqquterujorujussuaq takkuteriataarluni sooruna uanga. Sooruna talera annaasariaqariga. Eqqarsaatit taamatut takkukkaangamik pikkunartorujorujussuarmik kanungarujussuaq nakkarnarlutik. Qianartorujorujussuulluni. Taamatut qaqiartuaarusaarlunga eqqissiartuaarusaarnikuuvoq qannartara. Tusartuarparput nukittoqaasi, kisianni imminut apeqqusertarpunga ilumut nukittuvunga, uagununa aqqusaarigassarisimagatsigu aqqusaaripput. Imatut nukittuutut imminut taanissara apeqqusertarpara. Kisianni angajoqqaatut soorunami qitornamut tapersersuinissaq taanna qitornap angajoqqaani pisariaqartippai, taava pisariaqartitai sapinngisamik tassa tunniunniartarpagut najorlugu. Taavalu massakkut arfinilinnik ukioqaleriarami oqaasinnguisarnera pikkunartarpoq. Sooruna kræftertariaqartunga, sooruna isera peertariaqarsimasoq, qaqugu isigisaqaleqqissaanga, taakkua apeqqutit apeqqutigillattaartarpai qaqutiguugaluartoq. Uanga kræfterusunngikkaluarpunga. Taava anaanatut akissutissat taakkua eqqarsaatigeqqaartarpakka, tassami nalunarnermi qanoq akissanerlugu taama aperigaangat. Sapinngisara tamaat meeqqatut, meeqqat paasisinnaasaannik nassuiaanniartarpara. Aqqusaagassarisimagatsigu ingerlavigaarput. Imatut nukittuutut imminut taasinnaanngilanga. Aqqusaagassarisimagatsigu aqqusaarparput. Allatut ajornarsimavoq taava, talera soorlu uanga annaagaluarlugu. Imminut aalajangernikuuvunga, tassa Rigshospitalimi innangallunga, silammut isigalunga aaseqiarusaarlunga. Qaammat isiginnaarlugu. Eqqarsalerpunga imminut ikiorsinnaassaguma, imminut napatissinnaasariaqarpunga, imminut nalligiinnarsinnaanngilanga tassa, imminut napatinniarlanga. Taava tassani aqaguani ullaakkut nammineerlunga uffarpunga, nammineq atisalersorpunga, ilamma takkunnissaat utaqqivara ila innangaannarnanga issiallunga. Taava tassani aalajangerpunga tassa imminut ikiorsinnaasariaqarpunga. Taava taassumalli kingorna tassa alloriallattaarlunga. Soorunami ikiortariaffikkut ikiortissannik amigaateqartarpunga. Kisianni annertunerpaartaatigut nammineerpunga. Imminut ikiorpunga tassami. Ukua eqqarsaatigaakka, hjælpemidleqarlunga soorlu naatsiianik qalipaateqarpunga, neqinik agguisarfeqarpunga, tiggaliat qaqortuliat taninnissaannut puugutaqarpunga. Soorlu assigiinngitsut ikiuutit taakku ikiortigilluartarpakka, kisianni soorunami nerinissamut suli ikiugassaasarpunga soorlu neqi aggorlugit. Ikiortissakka eqqanniittuaannaavipput. Inka Inalu Taseralimmi oqaluttuareermata isersimasut arlallit oqaaseqarput, oqaaseqartullu ilagaat Pernille Kreutzmann Larsen oqaluttuaraalu ataatatut perorfigisani siorna nappaassuarmi eqqugaammat piffissap sivisunngitsup ingerlanerani annaasimagitsik kingornalu aamma ataatavini nappaassuarmit eqqugaasimasoq ukioq mannalu annaasimagitsik. Ataataqarpunga marluk. Taakkulu ataatakka immikkoorluinnaq tamarmik forholdeqarfigivakka. Taava aappaa perorfigivara, aappaa ataatavigivara. Perorfiga paasigamiuk kræfterluni ullualunnguit qaangiummata tassa peequppoq. Sunaaffa qangali pigisimallugu. Taavalu siaruaatereersimasoq. Suliaritinnissaminut aqagumut immaqa aallarnissaanut aalajangiisoqarnialeruttortoq tassa eqqissivoq. Taassumalu kinguneranik ilaqutariinni ilutsinni arlaatigut tamatta misigisaqarfigigatsigu, erloqinarnikooqaaq, sakkortunikooqaaq. Taava aappaanik ataataviga napparsimalernera tamaaviat najuuffigalugu killissaa tikillugu aamma imaannaanngeqaaq allatut isigalugu ilaa. Kinaluunniit inuk napparsimaleraluarpat imaluunniit sanileralugu isigalugu suli misigeqataanerami. Taava ippassaruna katerinnitsinni eqqaagakku puigorneqartartoq una nammineq ilaqutaasuulluni imaluunniit ikinngutaalluni imaluunniit ungasissumik nalunngisariinnarluguluunniit, taassuminnga nappaammik eqqugaasimatillutik, qanoq pissuseqarfiginissai, soorunami uagutsitulli inuummata aamma tamatta ilaa piffissaq taanna ornittussaavarput. Kisianni maaniitilluta nalunagu ornillugu allaagami misigissuseq. Naappaammi eqqugaasimasuni. Oqaravit napparsimalereersoq. Aa. Qanoq pissuseqarfigineqassanersoq, ja, nalunngissutigineqartartoq. Ja. Qanoruna taanna misigisaqarfigiga? Uanga tunginni imminut pinngitsaalillunga nuannaarniarsarinikuugama. Ataatama saani nuannersunik takutikkusullugu inuuneq. Aliasuinnavissanngimmata anniaraluarpalluunniit arlaatigut nuannersumik takusassaqartikkusuttarlugu. Taava kisianni allaminngaanniit aperineqarnikuugama imannak, qanoq iliortarpisi, aliasoriortarpisi imaluunniit susarpisi, qanoq pissuseqarfigissavara, pisuusaarfigissavara, nuannersunik misigisakka tusartassanngilakka immaqaluunniit arlaannik timikkut iluaagisaqaruma soorlu bumsitaarsimagumaluunniit ila arnaalluni, isikkut pingaaruteqarluinnartarami ilaatigut. Taava soorlu arnaqammut taamatut immaqa nappaammik eqqugaasimasoq, assersuutigalugu oqarani, uu, bumsitaarsimasunga, illuatungaani ila oqaatsit takkuteriataarsinnaamik misigissuseeruffiup nalaani. Ima nappaammik eqqugaatilluni ilaatigut oqaatsit qanoq, mianersuunneqaratik pissuseq soqutigittaalleriataarnerit, inuuneq tassami. Tamarmik assigiinngitsunik misigiffigisaramikku. Taava una imatut oqartoqarsimanera assersuutigalugu. Qujaniaratsigu uminnga nappaateqannginnassi. Taava oqaasissaarullutik, nalulerlugu qanoq iliussanerlutik. Taavalu nukittuniangaarami qianaveersaarluni, aliasukkaluarluni takutinnaveersaarluni nuannaarniarsariinnaavik. Uanga tassa taanna misigisara. Nuannaartitserusullunga, allaat ima ingasatsigilertoorlunga, inuttannguaq uffa immaqa nererusussuteqanngitsoq saavani nerersuarlunga neriniassammat. Uffa nammineq timinnguarigaa ila nammineq aalajangersimaguni tassa, taava tassa. Uanga ima sukataartigigama kingullermut. Sapinngisara tamaat aserorterussunnera, tamuasinnaanngitsoq aserorterussunnera immaqaluunniit tamakku sakkortupput kisianni uanga nammineerlunga kukkussutigisara allanut aamma misigitikkusunnanngeqaaq. Soorlu ugguuna pinngitsaallugu nuannaartinniagassaannginnami, aamma pinngitsaallugu aliasunnera toqqoqqasussaannginnakku. Inuuvoq uagutsitulli suli. Qanorluunniit nappaammik taassuminnga eqqugaatigigaluaruni suli uagutsitulli misigissuseqarpoq. Taamaammat pingaaruteqarsorivara aamma allanngorfiginagu, soorunami ikiuuffissakkut ikiuulluni kisianni allanngorfiginagu inuuneq suli inuuneruvoq. Suli maaniitillugu pisarnissatulli ikitsi. Allanngornagit. Tia. Isumaginninneq unaannaannginnami soorlu ila saniani nukittorsaalluni. Kisianni aamma uaniikkami timaa attorlugu, piartornera isigalugu imaannaanngitsorujorujussuugami. Taava nappaammik uuminnga eqqugaassimasuinnaannginnami aamma sanilerisai inooqatai aamma eqqugaaqataasaramik. Taava taanna misigisimagama uanga nammineq aqqusaakkanik amigaatigerujorujussuarlugu oqaloqatigiinnissaq imaluunniit saaffissaq matunarami ilaatigut aamma najummatseqqaneq, tusarnissamut piareersimanerit, nerisassiornermut ila inummik isumagisaqarluni ugguuna ima ilungersunarsinnaatigisarpoq. Qanorluunniit nerisassiortigigaluaraanni ila iisartakkaminik imaluunniit timaata qanoq nammineerluni sunniutiguneraa naamasaasininngaanniit eqqarsartaasinut qiiaammernerit, kissarpallaarnerit, nillerpallaarnerit sunalu tamaasa eqqoqqissaarniagassaasarami ilaanni. Taava piffimmi tassaneqqeqqissaaq uanga uannut uanga imminut eqqaassaanga allanut eqqarsaatiginngilara suli oqaloqateqarnikuunnginnama iluamik taamannak. Kisianni ugguuna soorlu oqarfigineqalaarnerluunniit uani saaffissaqarpoq. Soorlu napparsimavimmiippugut quppersagaqartarpoq. Peqqissuulluni nammineq takullugit aap takorusunnarsinnaasarpoq. Kisianni ilaqutaasuulluni imaluunniit qaniginnittuulluni ilaanni matunartarami. Tappiillinarluni periarfissanut suna sumiippat. Normumik tunineqarnikuuvunga sianerfigisinnaasannik assersuutigalugu. Kisianni nakorsaavoq taanna oqaluussassara. Ataataga ilagitillugu nakorsiarnerani imaluunniit naapitaqarnerani tusareerpakka. Tusagassakka taakkua nakorsat tunniussinnaasaat tusareerpakka. Taakku pisariaqartinngilakka. Pisariaqartikkaluarpara inuup allap misigisaqarsimasoq assingusumik oqarfiginnilaarnissaaluunniit ima ittoqarpoq. Alarmitut isikkoqanngitsumik kisianni soorlu, asuk nassuiaruminaatsippara. Kisianni aamma imaakkami utikattumik taamatut eqqaasinneqartanngikkaanni ingammik pisumik uaneqqissaaq soorlu napparsimasut saneqqeqqissaavaniilluni pisut tamaat isigalugu. Qanoruna. Uagut nammineq alarmerput ikumasarami ila isumaginnittuulluta. Uunga inummut tunngasuinnaavissuaq tunniussorniarsarigatsigu. Taanna nunguuttoortarluta uagut nammineq nukissarput. Uagutsinnut atugassarput. Taava taanna arlaatigut ilisimatinneqalaarnerit ilaqutaasunut imaluunniit qaniginnittunut ikinngutaasunut sussaagut soorlu. Imatut kingusiinnaat massakkut ilaanni orninneqartarpunga aperineqarlunga. Illit una qanoq ilioravit? Napparsimasuuq ilagalugu ullormiit ullormut isigivat. Illartarpisi? Sooq aliasuinnaavippisi? Susarpisi tamakkua? Katersuiniarnerit imaattoq kusanartorujussuupput. Kisianni aamma amigaatigigatsigu soorlu oqaloqatigiiffissaq. Una ilaqutattut imaluunniit qaniginnittutut imatut aqqusaagaqaqatigiissimanikkut oqaloqatigiittarfimmi ammanerusumik soorlu imaaliallaannaq attavigineqarsinnaasut nuisasoq. Taanna uanga assut amigaatiginikuuara. Napparsimanngitsuusugut sunnerteqataagatta. Taava una neriuutiginaraluarluni uanga tunginni. Nalunngissimasuugaluarukku arlaannik saaffissaqartoq. Imatut misigisaqarsimasumik assingusumik ammalluni oqaloqatiginnikkusussinnaasumik ornikkusussimassagaluarpara. Arlaatigut avitseqatigiiffissaq ammanerusoq. Misigisimavunga uanga tassuuna aaqqissueqataarusullunga.